الرحمن الرحيم. Ассаламу Ӏалайкум аьлла, салам-маршалла ду вайн нохчийн къоме. АллахӀ Дала декъал дойла вайн нохчийн къам. Дала декъал бойла вай хӀара беза сийлахь гӀазот некъ, АллахӀ Дела герга вуьйцуш волу маршо, Делан дуьхьа беш болу некъ. Дала вайн нохчийн пачхьалкх Ичкери маьрша а йолуш, оха дуьненахь ларамца масалца йолуш, АллахӀ Дала дӀахӀоттойла. Дуьненан а, эхартан а АллахӀ Дала вайн нохчийн къам декъал а дойла. Тахана дукха чӀогӀа хӀокху дуьнен чохь сихделла хьал ду хийцамца дӀахӀоьттина, дӀадоьдуш, дукха чӀогӀа лардала дезаш, дукха чӀогӀа дуй, тахана шен доьзал, шен гергарниг шен чохь, ша хьалакхиъна болу шен чуьра кӀентий, уьш дукха чӀогӀа хӀокху хьолехь ларбан безаш зама ю. ХӀунда аьлча тахана, Дала мукъалахь, АллахӀ Делан гӀоьнца, АллахӀ Делан гӀо кхаьчча, кхача а кхаьчча, и Делан къинхетамца дуй, тахана и Россия пачхьалкх, импери вовшах юлуш, хӀаллакьхилла дӀаюлуш ю. И импери зла аьлла цӀе тиллина хӀокху дуьнен чохь, хӀокху дуьненан боьха, къизалла, харцо, и Делан дуьхьал мел долу зулам дуй, хӀокху дуьненан даржа а дина, хӀокху дуьненахь дуй, адам хӀаллакдеш, адамийн чу садача ца дуьтуш, адам даха ца дуьтуш, адам маьрша дала ца дуьтуш, иштта дуй, хӀокху дуьненан дукха чӀогӀа къизаллаш латтийна пачхьалкх ю иза. Иза а церан куьйгалхой, и хӀинца тахана йолу и хьакха Путин бохуш тӀе, хӀокху дуьнено дӀа а кхайкхина, убийца ву, иза террорист ву, иза хӀокху дуьненан геноцид, массовое убийство еш, преступник, преступление против человечества, эццул воккха зулам цуьнан, иза а цуьнан тӀаьхьахӀиттинарш аьлла, ордер а хьалаца чувала. Вот, иза дуьненан юкъера уголовный дуй, эцу юкъахь процесс дӀа а йолийна, по международным дуй, военным трибуналам дуй, эцу законца, Дала мукъалахь, уьш привлечь бийр а болуш, царна йохуш йолу, хӀокху дуьнен чу цара деш долу зулам, нахана тӀехь, пачхьалкхашна, къомашна тӀехь дуй, цара йина йолу массовый убийствош, геноцид, и бекхам АллахӀ Делан пурбанца дӀакхочур болуш. Цундела шайн доьзалш дуй, дукха чӀогӀа дуй, ларбан беза, эцу нахана тӀаьхьахӀиттина, цӀера юкъе кхосса а мегар бац, декъаза болуьйту, дуьненан а, эхартан а декъаза болуш хӀума ду иза дуй. Тахана эцу цӀахь вай къам доьхкина, тӀаккха вай мохк боьхкина, бусалба дин, Делан некъ, массо а хӀума доьхкина, тӀаккха эцу гӀазкхичун вохкавелла гора вахана дуй, и пехотинец бохуш, и кадыровцийн тӀаьхьахӀиттина йолу, эцу боьха и хьакхий тоба, цуьнах лардала деза. ХӀунда аьлча цара тахана и кегий нах, и вай цӀахь долу и молодёжь дуй, и цӀера юкъе а кхуьйсуш дуй, и гӀазкхи, цуьнан и резо хеташ, цуьнан хьастабала хеташ, цо кхуьйсуш йолу и хӀума йоцуш хӀума бахьана долуш, тахана и хала дас-нанас кхиош дуй, и нохчийн кӀентий, и кӀентий галбаьхна, и кӀентий дуй, дукха чӀогӀа дуй, декъаза бохуш, и цӀера юкъе кхуьйсуш, доккха зулам ду цара лелош дерг дуй. Цундела шайн аьтто а болуш, дукха чӀогӀа шайн доьзал ларбан а беза, шаьш лардала а деза. Дала мукъалахь, дукха лаьттар долуш дац, дукха чӀогӀа хийцамца, дукха сиххара дӀадоьрзур долуш ду, тӀаккха, Дала мукъалахь, и Россия вовшах а елла, и преступникаш наказывать а беш дуй. Вай цӀера и мел йолу дуй, и жоьлкий тоба бӀаьрххье дӀа а йоккхуш дуй. ХӀара дуьне а маьрша долуш ду, вай нохчийн пачхьалкх Ичкери маршонца дӀахӀуттур йолуш ю, цу тӀехь цхьа шеко яц. АллахӀ Делан къинхетам боккха бу. АллахӀ Делан гӀо, АллахӀ Делан къинхетам вайн тахана хьа а кхаьчча, хӀокху 400 шер чохь эцу боьхачу Россия импери злас вайна тӀехь лелийна долу харцо, къизалла, кхоьллина долу хӀума, вай къоман цистина вахьдуьллуш дуй цара латтийна йолу къизалла, АллахӀ Дала царна юханехьа и бекхам дӀакхаьчийна. Дала мукъалахь, АллахӀ Дала хӀара дуьне а вовшах а тоьхна, хӀокху дуьненан и бекхам дӀа а кхачош, хӀокху дуьнен чохь дуй, хи цӀа а хир доцчу кепара хӀаллакьхилла, Дала мукъалахь, и кхерам дӀа а боккхуш, хӀокху дуьненна а, вай къоманна а, массарна а хӀара маьрша дер долуш ду. Вай доӀа деш ду, вай Делан некъаца Дала мукъ лахь къахьоьгуш ду, иншаллахӀ, вай дуьнен чу садоьхуш мел ду. Дала мукъ лахь вай къоман маршонна, вай дӀабевлла, вай декъала хила болу маршонна са а туьйсуш, АллахӀ Делан некъаца къа а хьоьгуш, декъала хилчарна, Дала мукъ лахь, Делан дуьхьа дуй, хӀокху дуьнен чу дахар мел ду, эцу маршонца и некъ табеш, и некъ вахьабуьйш, вай тӀаьхьалонна хӀокху дуьнен дахар мел ду, баккхий а беш, сийлахьчарца болуш, Делан некъаца болуш, АллахӀ Дала чӀагӀ бина, вахьабилла а Дала аьтто бойла. Цундела тахана юха а тӀаккха и шайн доьзалш а ларбе, шаьш а ларло, тӀаккха и мел боьха, мел ямарта, мел тешнабехк дуй, и гӀазкхий а цуьнан тӀаьхьахӀиттинарш бу кхета а кхетта, тӀаккха мелла а тахана дӀадерзалц ларлуш хӀума дан деза. Тахана хӀокху аренца массанхьа дукха чӀогӀа тасаделла ду вай хӀара, вай нохчийн пачхьалкх Ичкери маьрша яла ца йита гӀерташ, новкъарлош еш, юкъа лелхаш, и национал-предательш шайн ма-хуьллу массанхьа дӀа а хецна, цаьрга цхьа ледарш даккхийта гӀерташ, уьш юккъе массо а хӀуманна дацар дуй, хӀара некъ галбаккха гӀерташ дуй, лаьтташ хьал ду. Цундела шайна улле волуш верг, мила вахьа веза аренца а массанхьа, хӀокху некъа тӀехь дуй, шен цхьа агӀо, хӀара некъ галбаккха, хӀара некъан ямартло, тешнабехк бан гӀерташ, вайн нохчийн пачхьалкх Ичкери сий дайа гӀерташ, улле волуш стаг валахь, я шайна и хаалахь дуй, иза дукха чӀогӀа дӀакхайкхийна, сацийна, массо а агӀор дуй, сема хила деза. ХӀунда аьлча хӀара тахана АллахӀ Дала и грязь хӀокху дуьнен чохь массанхьа хӀаллакйина, сплыть йина, хӀаллакйина дӀайохуш. Вай къам къаьсттина АллахӀ Дала хьан цӀандеш дуй. Эцу боьхалх, эцу харцонах, эцу ямартло хьадохуш ду хӀара тахана дуй. Цундела дукха масалш ду вайн и цӀа а уьдуш, и царах дӀа а бетталуш дуй. Тахана сий дайа гӀерташ лелош цхьацца болу наха хӀумаш дуй. И хӀун ю ца, шайн тӀехь и гучуяьлла и цхьа гайтӀингар йина дуй, эцу уьдуш лелаш массанхьа дацар шайн хӀун лелайо а ца хууш дуй. И цхьа хьераяьлла хӀума, Хьусейн Джанбетов юй, хӀун юй дуй. И накъост ву национал-предатель хилла а ца Ӏаш, цхьа вообще цхьа хӀума йоцу муьлхха, эцу аьтту мохь бетташ, вукхунах мохь бетташ. Вот иштта нахах дуй. Уьш бу уьш юкъабахкийтина, уьш бу уьш тахана нохчийн пачхьалкх Ичкери дуй, тӀаккха хӀокху Делан некъа дуй, сий дан, кхардийта, хӀара дуьне, адам, хӀара да, хӀара нохчийн къам, хӀара хӀун ду алийта гӀерташ, иштта гучуьйлуш и хӀумаш дуй. Уьш лаьттар ю, цундела массанхьа шаьш долу-долчохь дуй, шайна улле волуш верг, шайца дуй, хӀокху нохчийн пачхьалкх Ичкери дуй, улле дӀа а хӀоьттина, цхьа агӀо керла юкъа бетталуш, агӀо беш дукха чӀогӀа дуй, уьш муьлш бу хьовса а деза, тӀаккха уьш мичара ю, церан орам, уьш хӀун эцна, хӀун ду, мила ду, вот, дукха чӀогӀа ларлуш хӀума дан а деза, хӀунда аьлча нохчийн пачхьалкх Ичкери бахьанур яц, хӀокху дуьнен чохь, дуьне тасаделчи, сий АллахӀ Дала дайа а ца дойуьйтуш дуй. И вай хӀокху 4 бӀешар чохь, хӀокху дуьнен чохь вай гойтуш долу дуй доьналла, вай гойтуш долу къонахалла, вай гойтуш долу Делан некъ, бусалбалла, ваьш нохчийн пачхьалкх Ичкери маршо, иза айба а ойуш, и байракх дуй, дукха чӀогӀа лекха айбина сийлахь дуй, хьайохьуш ю Дала мукъ лахь дуй. ТӀаккха цундела эцу нахе сийца, эцу нахе новкъарлош ца яйта, и нах дуй, шаьш болу-болчохь дуй, сема а долуш, хьовса а хьовсуш дуй, массо а агӀор ларлуш, хӀара некъ ша баккъала хӀокху нохчийн пачхьалкх Ичкери дуй, хӀара хӀун ду а хууш, хӀара АллахӀ Делан совгӀат, Дала эцу импери тӀехь шен заман толам баккхарна, импери зла олуш, хӀара дуьне хӀинцца бен дуй, сандаьлла а дац. ХӀара дуьне хӀинцца бен дуй, вай 4 бӀешар чохь, хӀокху дуьнене мохь бетташ, тӀемаш беш, передовой хьалха лаьтташ, 4 бӀешар чохь тӀом бина вай, хӀара дуьне а лардеш, эцу импери зла дуьхьал дуй, дӀа а хӀоттийна, и дуьненан маршонан байракх айбина дуй. ТӀаккха тахана хӀара дуьне и признать дина, тахана хӀара дуьне сплотить дина, и баккъал импери зла дуьненан кхераме хилар аьлла, и вай бакъо, и вай Дала мукъ лахь дуй, АллахӀ Делан гӀонца дуй, хӀокху дуьнен чохь дӀахӀотта аьтто хилла дуй. И сий дайа гӀерташ лелаш йолу хӀумаш муьлш елахь шаьш йолчу Совца а еш дуй, уьш гена а йолуш дуй, царах гена а долуш, тахана мел беза, мел къонахий шайн синош дӀа а луш, мел къонахий дуй, дукха чӀогӀа дуй, халонца, шелонца, мацаллца дуй, даккхий сингаттамаш тӀе а кхочуш дуй, ларбина хьабеана маршонан некъ бу, АллахӀ Дала и цӀий ларамца дуй, чекхбаккха Дала аьтто лойла вай дуй. Цундела шаьш долу долчохь дуй, тахана хаза дешарца, хаза бартанца, и нохчийн пачхьалкх Ичкери аьлла, ша ара волуш, и байракх хьалаойуш, цуьнан дозалла, цуьнан сий-ларам хӀокху дуьнен чохь иза дӀадовзийта хаа деза, иза гайта, хӀунда аьлча вайн нохчийн АллахӀ Дала хьаделла хӀокху дуьненан масал долуш даккхий, яккхий истори дуй, фактанаш, шен видеоматериалаш санний, хӀокху тӀаьххьарчу шина тӀам юкъахь къаьстина ваха диллина даккхий хӀуманаш ду вай дуй. ТӀаккха цуьнах дуй шаьш долу долчохь видеош, тӀаккха язъеш, олуш, дуьйцуш, айбина и вай бух, дукха чӀогӀа цуьнан сий-ларамца, и хьекъалца, кхетамца дуй, и хӀун ду хууш берш, цу тӀехь къахьега деза, дакъалаца деза дуй. ТӀаккха тахана хӀара вай аьтто бу шуна дуй. Тахана хӀокху дуьнено хьабиллина шуна вайна. АллахӀ Делан гӀонца дуй, неӀарш массарна муьлххачу метте тӀедахана, и вай байракх айбина, и вай маршо некъ дуй, дӀагайта. Цундела и хӀора неӀ, ООН неӀ дуй, Совет парламент Европера неӀ дуй, Америкера Сенат, Конгресс неӀарш дуй, тӀаккха хӀокху дуьненан юкъера массо а дуй, организаци, бакъонаш ларъеш международный йолу, эцера неӀарш массанхьа шен аьтто берг дуй, тӀе а кхочу, и видео ерг дуй, и язйина материал, массо а хӀума цига вай истори, вай бух дуй, вай лаьттина диъ бӀешар чохь дуй, дуьхьало латта а еш, дуьненан маршо а ларъеш, передовая латта а летташ дуй. И бакъо тахана хӀокху дуьнено хӀинца бен, иза царна хьакхаьчча а доцуш, подтвердить дина, чӀагӀдина долу, иза дӀа а гойтуш, вай къам нийса хилар, вай къам бакъ хилар, вай къам цара дӀа а кхоьссина, эцу гӀазкхаша тап аьлла дацар дуй, хӀаллакдеш заман чохь тӀаккха а дуй, и маршонан байракх айбина, нохчийн пачхьалкх Ичкери по сегодняшний дуй, лаьтташ хилар дуй, и ала йиш йолуш, и дийца йиш йолуш, и корта айбина хӀокху дуьнен чохь дуй, и дӀадахьа йиш йолуш вай нохчийн къам ду шуна дуй. И хаа хууш, цу тӀехь къахьега, хьекъал дерг, тахана дукха бу вай дуй, академеш йохуш дуй, аспирантураш, университет, институташ, Европехь, хӀокху дуьненан массо а меттехь, Америкехь. Аша къаьсттина эцу хьекъалца, и международный законаш девзаш, и дуьненан юкъера праваш дуй, адамийн, уьш Ӏамош, эцу тӀехь шаьш чӀагӀлуш дуй, и довза а довзуьйтуш, и толам баккха бахьана цу тӀехь хӀоранна декхар ду. ТӀаккха и декхар Далла хьалха, халкъана хьалха, вай тӀаьхьалонна хьалха а дуй, и дукха чӀогӀа дуй, декхар дуй хууш. ТӀаккха и вай тахана и аьтто кадаьлла цу тӀехь, хӀокху дуьненан хьалха ваьш чӀагӀдина, ваьш маьрша дӀахӀотта аьтто хилахь, тӀаьхьалонна дукха чӀогӀа дуй, хӀара дуьне дахар мел ду, маьрша а хир долуш, беркат хир долуш хьала а ду Дала ма. Дала мукъ лахь вай дийна мел ду, иншаллахӀ, дуьненаш садоьӀуш мел ду, вай и чекхдоккхур ду Делан пурбанца. АллахӀ Дала цу тӀехь вай аьтто бойла ду. Цундела тахана цхьа ледара хӀумаш, осал хӀумаш, хӀокху дуьнен чохь дукха вайн и керст, и кхийолу пачхьалкхаш, и керст елахь, и бусалба елахь, эцу керстица бертахь бусалба, эцу керстан буха а яхана, цара шайн нах полностью управлять деш пачхьалкхаш ю хӀокху дуьнен тӀехь дукха бусалба дуй. Дехьа агӀор пачхьалкхаш, сехьа агӀор гӀазкхи пачхьалкхаш иштта кога кӀел яхьийтина дуй. ТӀаккха цаьргара вайн дика болх хир бац, я цаьргара, я керстанера дуй. ЦӀа-цӀа я хилла а бац дуй. ХӀунда бац аьлча, и шайн хьал, хьалдаккха, цара, муьлхха пачхьалкхо вай къам дуй, хӀинццалца иза предать деш, дӀа а кхуьйсуш, массо а агӀор дацар дуй, цу тӀехь дуй, цхьа а агӀо накъостал доцуш, вай ваьш хьадеана къам долу дуй. И гӀа а хууш, цундела дукха чӀогӀа тахана сема а долуш дуй, и дуьненан юкъера и хьал довза а девзаш дуй, кхечу пачхьалкхаш хила, кхидерг хила, эцу хӀуманах дуй, муха ша бахьа безаш болу некъ цаьрца муха хила беза, Шен бакъо шен нохчийн пачхьалкх Ичкери, и бух буй хууш, цу тӀехь АллахӀ Дала чекхдовла дан лерто бойла вай. Тахана кхин цхьа хӀума а ду, эццахь цӀахь массанхьа а, кхечанхьа а дуй, тахана и цхьа осалъевлла, ледарчевлла, тӀаккха вай тӀемалой, вай гӀазот декъала хилла, вай вежарий, церан семьяш, тӀаккха церан доьзалш бехбан гӀерташ, тӀаккха Масхадов доьзалш дуй, тӀаккха Дудаев кхечира дуй, тӀаккха иштта шайн ма-хуьллу цу тӀехь иза сий дайа гӀерташ. ХӀунда аьлча доьзалш тӀекхуьучи, эца хьал буьйлу вай лаьттина, и къонахий хӀара дуьне а цецдаьккхина, шайн синош дӀа а луш дуй, дукха чӀогӀа дуй, шайн мохк, тешам чекхбуьйлу, декъала хир бу гӀазот дуй, тӀаккха и Дудаев доьзал хир, Масхадов доьзал хир, тӀаккха царна тӀе кхийча хӀума лелош долу хӀумаш, тӀаккха уьш Дала мукъалахь шен заманца АллахӀ Делан гӀонца и бекхам эца лелочарна дӀа а кхочур бу. ТӀаккха цундела цу тӀехь хаа а хууш, вай гӀазот декъала хир, вайца уллехь лаьттина болу церан семьяш, церан сий лаа а хууш, вовшийн барт болуш, оха чекхдолуш, оха нохчийн пачхьалкх Ичкери, иза бух, и муха бу аьлча, тешам, и бух муха бу аьлча, сий, и бух муха бу аьлча, цуьнан ларам, цуьнан гӀиллакх, цуьнан оьздангалла, цуьнан хӀокху дуьнен чохь дика масал царна хилар, и бу вайна вахьабиллина некъ, и бу вай тӀехьалонан дӀакховдо, цуьнца чӀагӀлуш ду вай. Эцу тӀехь вочарг вац, вай накъост вац, вай некъаца а вац, кхидерг дац. Иза новкъарлоша иза юкъа а кхиссалуш, наоборот, и нохчийн пачхьалкх Ичкери бух боху, цуьнан сий дохадан гӀертар новкъарлошерга. И довза а дуьйш, хаа а хууш, шаьш долу долчохь дуй, дукха чӀогӀа дуй, тахана хаза бартанца, дика хӀуманца, хӀокху дуьнен чохь дика масалца, и вай декъала хилла кӀентий дуй, церан сий, ларам дуй, иза айбаш, тӀаккха и хьабеана некъ вай, хӀара дуьненан маршо а, хӀара дуьненан бакъо а ваьш нохчийн къоман эца бакъонца, и Делан некъаца, и бусалбалла, и дукха чӀогӀа хазалла дуй, беркат хӀокху дуьненан хилар дӀа а гойтуш дуй. Иза дуй хоуьйтуш, АллахӀ Дала иштта чекхдовла, декъала хила Дала, декъала дойла вай, и дӀабевллаш вай нохчийн къам. Дала мукъалахь, тахана АллахӀ Делан гӀонца хӀара боккха хийцам хӀинца тӀекхаьчна а бу, эца Украинехь тахана и хийцам дӀахӀоьттина а бу, и Украина тахана вайца нохчийн къоман гӀо деш, и шинне тӀам юкъахь шайга лацалуш долу дакъа а лоцуш, церан адам, церан бахархой, вай сий-ларам болуш лаьттана даимна нохчийн къомаца гергарло а деш, гергарло а латтийна, эццул долу къам тахана ша нохчийн кийрахь дог ду бохуш верг, ша нохчо ву бохуш верг, и вай цистина, вай хӀаллакдина мостагӀа боьха и хьаха Путин, Россия. Эцарна тӀехӀоьттина, и вайн тахана лаьттина, вайна гӀо а деш дуй. ТӀаккха дакъа луш лаьттина болу, цига а ван дакъаза вер вац, АллахӀ Дала и санна долу йоӀажнах, и санна долу хӀуманах Дала лардойла вай нохчийн къам, вай тӀехьало. ТӀаккха Дала мукъалахь, вай декъала хилла болу, тӀаккха вай шайх Мансур, тӀаккха иштта вай устаз Кунта-Хьаьжа, вай эвлаяаш, тӀаккха Жохар Дудаев, Масхадов, Гелаев, тӀаккха иштта декъалхой мел хилла болу къонахий кӀентий, тӀаккха АллахӀ Дала цара сатийсина долу, цара вайна ларбина болу хӀара некъ, хӀокху дуьненахьа и баккъал цара вайна хӀара хьадоьллуш, хӀокху дуьненан и маршо некъ шайн синош дӀа а луш дуй, ларбеш, тахана корта айбина хӀокху дуьненахь и дийца ала хӀокху диъ бӀешар чохь, хӀокху дуьненан маршо а ларъеш, вай хьабеана болу, АллахӀ Дала чекхбаккха йохкийча, Дала чекхдовла, Дала аьтто бойла вайн. بسم الله الرحمن الرحيم. حسبي الله ونعم الوكيل. إنا لله وإنا إليه راجعون. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. الحمد لله. لا إله إلا الله. الله أكبر. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. АллахӀ Дала декъала дойла вайн нохчийн къам. ХӀокху дуьненахь, хӀокху дуьненан массо а хӀума вовшах тоьхчи, сийлахь веза волу АллахӀ Дела, ницкъ ял АллахӀ Дела ял деза доккху цхьа а хӀума а дац, Дала мукъалахь. Вай Делах тешаш ду, АллахӀ Делан гӀонца толаме вай кхача а дийр ду, тӀехьало беркате а луш, дуьненан, эхартан АллахӀ Дала декъала дойла вай нохчийн къам. Аллаху акбар, Ӏадика йойла, маршалла.